Hey, banduku bote mugrand katanga surtot mwebamowo katanga mufungule machoobie na mashikiotumiambikintukimwbfohf kwaoraruwn aritraka rime jusquasbarimubambaka alors décision ya tribunal varmukondanaka savi ni criminel mertrier muuwaji na kama mnapenda mwendemuverifie mumarshive ya kukatanga mile mulibumbashi motona decision barivevaka ku administrateur du territoire ya kasenga jinake monsieur crispin mumba qind varivevaka decision na vanasema savi muntu ni mertrier atakuya kana accés kupost yakudirige bantu tena alors balovarmubambaka mishie kamavarmuliberaka amaarikimbiaka ama nie anenda kufuchama muferme ya bamunongoyanakuya muntu akutembesha tracteur mufermeyaangn alor sasa sa, pa probleme ikwapa leo mu 2024 mu oktobre leo tukole 14 ninini ile tabia yabo ya bamunongo sheferi ya bunkea bayeke basumbwa tabia yabo mubaya bashakuinstalaka mukatanga depuis zamani ile tabia iliba permetre kuleta confusio mumasheferi ya bantu kuingiria mambo masheferi yabantu masuccessio ya bashefu masheferi ya bantu bo baranza kuingiria ama vanaaralse masheeyaaenipaa vanapombonana masheeri yabantu vengine vanadinue vanafaire diminuer na mastatu ma ya masheferi ya vantu vengine exple ya tondo muntuoiialemawaaoo

maj abo politiqe banaenda kunyanganya mabulongo ya bantu banabanize bale bantmabulngoabasanga histe aa wanatakuivériie mwende mwngarie bien batenke fungurume mwende kukakanda mwende kumalubudmwnariyotel n maseferi ya bantu basanga omenawajiretruve su mikulu ya bananiyfamllmnongo

bar kwaka bukomvi bwa nguvu sana entrechef ntondo babaka français chantal na famille munongo famille munongo irienda kumaguvernora kumakinshasa mumamaguya bo politique nine macombinaiso kutafuta paka le ntondo ile baiannexé ikuy bulngoyabnewcepou celaa

tayari namaangen pale leta congolo tusaidie uwekemopaka carburan mazuto tufanye mabalabala yakutoka kwa ntondo directement e pour evite bantu a ntondo baan kudependrakanabune le sytme aspakunlaka tondo cetadirenakasaporimvn

lse ht ubien ila réussi ya sht buprinse ya basumbwa yabanongo veneura aarinsamaillon aloatumi sirve ja kukasemashefere yabantu mingi mukatanga kufanya promotioa w leoproblème se ya sucession depuis baa eantal ali kufwaka

Si uesmardi le 15 otobre 2024 ma, afyabintu abongobantu abana nforme babebe umuuwai eko deja interdi akuexercie fonction ya bushefu ju anini i ni, criminel ni assassin nasucianauaeke pantondo jubaontrole ntondonamabulongo ya bien

vamilitare maservice yot asecurité ya leta mwende mwangare roblème vamunongo vasumbwaeke vaatakufwanya ale patondo enatakumufore muntu akwshefaondo aafyaaoiemeatuku iambiyake aa uo inapita kipimo inashape kusecurité ushilandsaatukuiambiyake merci